Mam wa n yãba, mam pɛlengã ra yikame tɩ mam magd mosã tɩ b na n kʋʋ tẽngã fãa neb fãa. B tog n kʋya rao a yembre ne a biiga la raoã ra sõngda logto a yemba n tʋm logtɔ ra yiri. Kilo piig la a nu ne tõnd village tɩ nebã ned ra pa paam n dɩk a neoodr ye nao zaala. Madame nan ba n tigda tõnd me n sõsda. La tõnd n deemda kɩtdame tɩ tõnd yubg tõnd sẽn da yã poorẽ wã la tõnd pɛlemsã n da yɛg sigdame.